Phantom la película. No hay comida, tendré que ir a comprar, iré con Milanesa. Oye Milanesa, abre, vamos a comprar. Hola Pantón, vale, iré a comprar contigo. ¿Sabes que dicen que hay un ladrón suelto? Espero que no nos lo encontremos. Qué raro. Ya llegamos. Sí. ¿Podrías comprar por mí? Claro, amigo. Hola Phantom. Hola chico. Hola Phantom. Hola Doge. Oye, en la lista de boxeadores no hay ningún nombre bueno. ¿Por qué no luchas con este? Se llama Phantom, es un buen nombre, lucha con él, será un buen espectáculo. Bueno, vale, será fácil, pero ok, como soy un campeón mundial será fácil.